Okay, good. Kahit tumagal. Yan, good. Nice one, nice one, nice one. Angat pa konti, off hand. Yan. Okay, good. Kabila. Tuloy lang, tuloy-tuloy. Off hand, angat. Yeah. Baba konti, puwet. Yan. Nice one. Okay, good. Hinga konti. Oh. Dito muna tayo. Dito ulit, ha? Game ready. Go. Nice. Nice, okay lang, isa pa. Good. Isa pa, men. Ganda na ng galaw, oh. Nice. Isa pa. Go. Nice. Good. Huwag ka magmadali pag titira. Mabilis. Bang. Bang. Good. Nice one. Ah. Sayang, men. Tignan mo. Nice. Nawala yung drop step. Masyadong mataas. Nice. Pero masyadong mataas. Good. Nice. Good. Last one. Masyado pa rin mabagal. Huwag mo. Ito dapat, men. Pero dapat. Gets. So, pagka-trap, Gets. Ganun kabilis, man. Go. Nice. Ayan, konti na lang yan. Good. Konti na lang yan. Bababa na to eh. Baba mo pa yung katawan mo. Yan! Shoot mo, pre. Shoot mo, pre. Yes! Tignan mo, pre. Tignan mo. Ready. Yan! Op! Nawala yung drop step. Diniretso mo na. Go. Yan! Yeah, ayos lang, ayos lang. Oo. Good. Nice. Shoot mo, pre. Isa pa. Wait lang. Ano ba pangarap mo? NBA. NBA. Saan team? Kahit saan. Kahit saan. Hindi, be specific dapat. Yung talagang team na gusto mong puntahan sa NBA. Young talent, Houston. Houston. Okay, man. Okay, so yan, oh. Taking the ball. Drop step. Take the shot. Yun lang, sablay. Ready, take two, take two. Ready, Bryce. Taking the ball.
3, 2, 1. Oh! Kailangan mo siyang gawin ng mas dito pala sa training, gawin mo na parang in-game. Para pagdating sa laro, komportable ka. O, go. Nice! O, di ba? Kailangan mo na lang i-shoot. Nice! Ah, last one. Wala ka pa na shoot. Dapat shoot na yun nung huli. Di ako titigil lang kang nakashoot. Okay, sige. Focus mo. Nice. Yun. Galing boy. Nice. Good. Nice. Yan. Nice. Isipin mo, kailangan mo pumultos. Pakapiling ka. Nice. Apat na. 4 points. Kailangan ka lang eh. Dalawa na lang. Alamangan nila boy. Dalawa na lang. Oy! Sana na! All na! All na pre. Panapos. Panapos pre. Panapos. Bagang! Ay! Dito. Trolyano sa corner. Ayan na. Bagang. Nakakuha ko ito. Swing nila. Trolyano, paposte. Kumuha ng bola. In the corner. Hindi, overtime. Okay, ready. Bryce, jab step. One dribble pull up. Inulit pa. Sablay. Game. Bryce, jab step. One dribble pull up. Wala pa rin. Men, panapos na yan, oh. Take time. 4, 3,